da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch I chi am ymuno ni eto o'r wythnos hon. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Cyn bod ni'n mynd mlaen a'n hoedfa, gadewch I ni ymuno a'n gilydd mewn gair o weddi dros Wcrain. Gweddiwn. Arglwydd yw, cliw ein cri dros bobl yr Wcrain. Dros yr rhai o'r fodwyd I ffoi o'n mamwlad oherwydd y ryfela, a thros y gwledydd sydd yn cynnig lloches a chroeso iddynt. Rhod y fendith ar waith pob asiantaeth dyngarol a phob ymdrech a wnaed gan lywodraethau ac unigolion I sicrhau bod ganddynt yr adnoddau digonol I ddewallu anghenion yr rhai sy'n gofyn am gymorth. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Hoffwn I ddarllen y geiriau hyn heddi o'r unfed bennod ar 20 o Fengil Mathew. Melltithio'r ffigisbren. Yn y bore, wrth iddo ddychwelyd i'r ddinas, daeth chwant bwyd arno. A phan welodd ffigisbren ar fin y ffordd ddaeth ato, ond ni chafodd ddim arno, ond dail yn unig. Dywedodd wrtho, na ddyled ffrwyth arna ti byth mwy. Ac ar unwaith, crinodd y ffigisbren. Pan welodd y disgyblion hyn, fe ryfedd asant a dweud, sut y crinodd y ffigisbren ar unwaith?
Atebodd Iesu hwy, yn wir wy'n dweud wrthych, os bydd gennych ffydd heb amau dim, nid yn unig fe wnewch yr hyn a wnaed i'r ffigysbren, ond hyd yn oed os dywedwch wrth y mynydd hwn, coder di a bwrier di'r môr, hynny a fydd. A beth bynnag oll a gofynnwch amdano mewn gweddi, os ydych yn credu, fe'i cewch. Heddi, i ni'n mynd i edrych ar y stori rhyfedd hon o Iesu yn melltithio'r ffigysbren. Yn y stori hon, mae yna wers bwysig am bwysigrwydd gweddi. Ond mae'r wers honno'n cael ei chysylltu ac un o'r pethau mwyaf rhyfedd a wnaeth Iesu Grist yn ystod ei weinidogaeth, sef llosgi coeden achos bod dim ffrwyth arni. Roedd Iesu ar y ffordd i Jerusalem ac oedd chwant rhywbeth bach i fita arno fe. Nid rhyw bryd mawr o fwyd, ond rhyw furbryd bach, snac bach. A'r peth tebyga i siop gornel yn ei gyfnog oedd coeden ffigys. Estynodd Iesu law tuag at y goeden yn y gobeith oedd y hyd i ffrwyth, ond doedd dim ffrwyth ar y goeden. Dail yn unig oedd arni, a ffrin y byddai'r rheini o'i bwyta yn cwrdd â'i angen. Ac oherwydd nad oedd ffrwyth ar y ffigysbren, fe wnaeth Iesu'r peth ryfedda. Fe gyrryddodd y goeden a dweud wrthi, fydd dim ffrwyth yn tyfu arna ti fyth eto. A dyma'r goeden yn gwywo. Wel, dyna chi beth ryfedd i'w wneud yn dyfe. Mae fel plentyn bach yn twli tantrym achos nad yw'r siop losin ar agor. A mae'r disgyblion yn rhyfeddu i fod wedi gwneud y fath beth, ond yna, fe ddechreuodd Iesu dysgu am bwysigrwydd gweddi. Nawr, dyw'r ddwy weithred yma, cyrryddu'r goeden tan i bod hi'n gwywo, a dysgu am weddi, ddim yn cyd gerdded mewn gwirionedd, ydyn nhw. Mae fel sy'n nhw ddim yn ffito gyda'i gilydd rhyw ffordd. Felly, be newn ni gyda'r stori hon? Be newn ni gyda'r digwyddiad hwn? Be newn ni gyda'r stori digon bizar yma? Wel, yn gyntaf, wi am yn edrych ar bwysigrwydd ac arwyddocâd ffigys a'r ffigysbren. Roedd proffwydi'r Hen Testament yn defnyddio ffigys a choed ffigys i fod yn symbolau o fendith Duw ac o felltith Duw. Nawr, doedd dim prinder ffigys yn Israel, ond nhw'n tyfu mhobman, ar hyd yr hewlydd ac mewn perllanoedd.
Ac yn ôl y gyfraith, roedd perfedd hawl gan drefeiliwr i bigo ffigys o'r coed wrth iddyn nhw basio. Dyna oedd Pond Abraham I dydd siwr o fod, rhwle I fachu rhywbeth i'w fwyta ar eich taith. Oedd y proffwydi'n defnyddio ffigys yn symbol o fendith ac yn enwedig bendithion teyrnas Dduw. Yn ôl y proffwyd Meica, mae eistedd yng nghysgod y ffigysbren yn arwydd o heddwch. Bydd pawb sy'n eistedd dan I wynwyddau a'i goeden ffigys I hun heb angen bod ofn, medde fe. Ond roedd y goeden ffigys hefyd yn arwydd o farn Duw. Gwrandewch ar hyn sy'n gan y proffwyd Jeremia I ddweud y tro hwn. Pan oeddwn ni eisiau casglu'r cynheuaf, medde'r arglwydd, doedd dim grawnwy na ffigys yn tyfu ar y coed. Roedd hyd yn oed y dail ar y coed wedi gwywo. Roedden nhw wedi colli popeth roies I iddyn nhw. Yn debyg iawn I nifer o bethau mewn bywyd, mae ffigys yn gallu bod yn symbol o fendith neu o felltith. Aeth Iesu at y goeden yn llawn disgwyl gweld ffigys arni. Ond pan sylweddolodd taw dim ond dail oedd ar ei brigau, a dim ffrwyth, fe gyrryddodd y goeden am beidio a gwneud ei gwaith yn iawn. Gwaith y goeden oedd cynhyrchu ffigys, ond oedd hi ddim yn gwneud ei gwaith yn iawn. Ac fe gafodd ei chyryddu yn union fel unrhyw un arall na fyddai'n gwneud ei waith yn iawn. Ac eto, fe ddaeth allan o'r profiad digon rhyfedd hwn wers fawr a phwysig. Nid yw'r stori hon yn ymwneud â ffigys mewn gwirionedd. Nid y ffigys sydd yn bwysig yma. Dyw'r stori hon ddim chwaith yn ymwneud â bendithion y melltithion. Falle bod awgrym taw dameg yw hon ar gyfer Israel, ac mae'r Phariseed a'r Sadwceed yw'r rhai sydd heb gynhyrchu'r hyn yr oedd e'n fod i'w wneud, ac o ganlyniad, falle fydde'r fendith yn cael ei gymryd oddi arnyn nhw, a'i rhoi i'r cenedl ddynion yn ei lle. Ond na, mae'r stori hon yn ymwneud â rhywbeth tra wahanol fi'n credu. Mae'n ymwneud â ffigys a ffydd. Stori'n ymwneud â ffigys a ffydd. Nid cyrryddu'r goeden am nad oedd ffigys yn tyfu arni wnaeth Iesu. Wedi'r cwbl, mab Duw oedd Iesu Grist. Oedd e'n gallu cyflawni gwirthiau. Bydde fe wedi bod yn ddigon abal I gyflawni gwirth, falle fe'n hawdd wedi gwneud y goeden I flaguro a chynhyrchu ffrwythau. Ond pe bai e wedi gwneud hynny, fydde hynny'n golygu I fod e wedi defnyddio rhodd Duw ar gyfer I ddibenion I hunan. Mwyn digoni I hunan, oherwydd bod chwant bwyd arno fe. A doedd Iesu byth yn gwneud hynny. Tebyg iawn i'r stori oedd gyda ni o dan sylw yn ein hoedfa dydd diwetha, am Iesu Grist yn yr anialwch yn cael ei demtio gan y diafol, a'r diafol neu demtio fe I droi'r cerrig yn fara. Ac unwaith eto, yr un reswm yn hyn to, bydde Iesu ddim yn defnyddio I ddawn, Iesu ddim yn defnyddio I ddawn o ddiwrth Dduw ar gyfer dibenion I hunan. Doedd Iesu byth yn defnyddio Duw ei lles I hunan. Felly, beth yn union mae Iesu'n trio gwneud wrthon ni yn yr hanes hwn? Wel, wy'n credu fod e'n dysgu gwers bwysig iawn mewn hyn I ni ynglŷn â gweddi. Ac ynglŷn â nerth gweddi. Ac nid unrhyw weddi, ond gweddi yn llawn ffydd, gweddi yn llawn ymddiriedeth. Oedd gweld y goeden yn gwywo reit o flaen I ligedau wedi rhyfeddu'r disgyblion. Mae yna un cyfeithiad Saesneg sydd yn dweud fel hyn, they were totally flabbergasted. Na chi air, flabbergasted. Oedd y disgyblion wedi rhyfeddu o weld y ffigysbren yn gwywo a Iesu'n ymddwyn fel hyn. A y disgyblion fwy neu lai yn gofyn, wel, siwt yn y byd nes ti hynny? Siwt nes ti hynny? A dyma Iesu'n ateb, credwch I fi, medde fe. Dim ond I chi gredu a ffido amai. Wel, dyna chi beth I weid. Oedd hynny beth anodd yn dywe. Iesu'n dweud ar disgyblion bod nhw ddim fod I amai, bod nhw fod I gredu heb amai. Mae hynny'n beth eithriadol o anodd I wneud ar adegau. Mae gwahaniaeth rhwng ffydd a chred yn dose. Cred yw gwybod, ffydd yw ymddiried.
ond mae cred a ffydd yn mynd law yn llaw a'i gilydd. Fel fish a chips neu curry a reis, maen nhw'n mynd law yn llaw, maen nhw gyda'i gilydd. Allwch chi gael y naill neu'r llall ar wahân, a fe allan nhw flasu'n hyfryd. Ond maen nhw'n glasu gan waith gwell pan ych chi'n bita nhw gyda'i gilydd. A mae hyn yn wir am gred a ffydd. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Mae golygfa wych iawn sy'n ymwneud â ffydd a chred yn yr ail ffilm yn y gryfrau Star Wars, sef The Empire Strikes Back. Wi'n gwybod os ych chi'n fan o'r ffilmiau hyn. Ar ôl i'r Empire chwalu canolfan, dyma rebels yn ei heglu hi o'na. A dyma Luke Skywalker yn cael ei ader ar blaned unig, ar blaned, beth oedd enw'r blaned nawr? Dagobah, gyda meistr y Jedi, Yoda, yn ei hyfforddi yn ffyrdd y llu. A dyma Yoda yn dangos i Luke Skywalker nad yw unrhyw beth yn amhosib. A dyma Luke Skywalker yn cael y gaid, ac yn estyn allan tuag at y llong ofod, ac yn sydyn mae'r llong ofod yn cychwyn codi'n yr awyr. Mae'n codi fyna. Wel, wi ffili credu'r peth, meddes Luke Skywalker. Wi ffili credu'r peth. A mae Yoda yn troi ato ac yn dweud, dyna pam yr wyt ti'n methu. Hynny yw oherwydd bod ti ddim yn credu. Dyna pam wyt ti'n methu. Ond yr hyn mae Iesu'n dweud fan hyn yw bod angen ni weddio mewn ffydd. Mae angen i ni gredu ac ymddiried wrth weddio. Achos mae Duw yn dal yn abl i symud mynyddoedd, medde Iesu wrthon ni yn y stori hon. Mae e'n dymuno gwneud hynny. Nawr, falle nad yw Duw yn gallu symud pob mynydd yn llwyr, ond mae e'n gallu symud digon ohono, fel ein bod ni'n medru cerdded o'i amgylch. Mae e'n gallu symud digon i wneud gwahaniaeth yn ein bywydau ni. Pa fynyddoedd yn eich bywyd chi ac yn y mywyd i sydd angen i symud tybed? Falle bod ambell i beth yn ein gwynebu ni sydd yn debyg i Everest, neu K2, neu Kilimanjaro. Mae Iesu'n dweud wrthon ni, fel mae e'n dweud wrth i ddisgyblion cyntaf, bod angen i ni gael ffydd ac ymddiriedeth yng ngallu Duw drwy weddio mewn ffydd ac ymddiried yn llwyr yn niw. Yr her i ni yw credu ac ymddiried yn y gallu hwnnw'n dyfe. A chredu bod Duw yn gallu gwneud gwahaniaeth yn ein bywydau ni, i fod e'n gallu symud mynyddoedd. A wi yn credu'n hunan mae dyna'r wers oedd gan Iesu ddisgyblion ar y diwrnod hwn. Pan ddath Iesu at y ffigysbren, dim ond chwilo am rhywbeth bach i fita oedd e. Rhywbeth bach i aros pryd. Doedd e ddim yn chwilio am ginio 3 chwrs, dim ond rhyw furbryd bach. Tebyg i sleifio lawr i'r gerrig yng nghanol nos a thwgyd cwpl o hobnobs. Ond mae wastad yn siom pan fod y tin bisgedi yn wag yn diwy. Tro nesaf felly, a byddwch chi fel fyne'n estyn am rhywbeth bach i aros pryd. Gadewch i ni feddwl wrth i ni fita am fynydd yn ein bywydau ni, hoffen ni Dduw i symud ychydig bach i'r neilltu, mwyn i ni gael cerdded o'i amgylch. Gweddio mewn ffydd ac ymddiried yn niw. Rhoi lle i Dduw yn ein bywydau ni, mwyn iddo entau'n cynnwrthwyo ni i symud ymell i rwystyr. Falle nid yn llwyr, ond i symud yn ddigon, fel ein bod ni'n medru cerdded o'i amgylch a mynd rhagom ar ein taith. Diolch i chi am eich gwrandawiad eto heddiw.
Gadewch i ni gynorthwyo'n gilydd i weddio, cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n Dyw ni bob un. Tro'n atat a nawr o dad mewn gweddi, gan ddiolch i ti am y fraint o fedru troi atat mewn gweddi fel hyn. Diolch arglwydd yn dyfawredd, mae Dyw wyt ti sydd yn barod i wrando ar bob gweddi. Nid yn unig gweddi gyhoeddus fel y weddi hon yn awr, ond bob gweddi ddistaw o ddawydd glyw. Ac ni'n diolch arglwydd nad oes eisiau rhyw eiriau mawr arno ni, a rhyw frawddegau hir blodeuog i droi atat mewn gweddi. Diolch ein bod ni'n medru troi atat fan hyn yn naturiol a sgwrsio thi. I ni'n diolch i ti arglwydd am dair di, ac yn arbennig am wers Iesu Grist i ni'r bore yma. Diolch am y stori rhyfedd hon o Iesu'n melltithio'r ffygysbren, a'r neges sydd yn ddi ni. Helpa ni ymddiried fwy yno ti arglwydd. Helpa ni wrth i ni gredu i ymddiried yno ti ac i bwyso'r darweiniad di ac yn dy nerth di i ni. I ni'n ymwybodol iawn arglwydd fod na fynyddoedd bech yn ymddangos o'n blaen ni ar daith bywyd. Rhai ohonyn nhw'n fryniau digon isel i ni'n llwyddo i gerdded trostynt ac ymlaen yn taith. Mae'n ambell i ofid wedyn yn dod i'n rhannu sy'n fwy tebyg i fynydd. A nynne yn sefyll wrth drothwy'r mynydd, a ddim cweit yn siŵr siwt i droedio ymlaen. Ond helpa ni arglwydd i gael ffydd yno ti ac i ymddiried yn llwyr yn dy nerth di i ni. A falle na fedryd i symud y mynyddoedd hynny arglwydd yn llwyr, ond diolch o fod ti'n gallu'n cynnwrthwyo ni, i weld ein ffordd ymlaen, ac i gerdded heibio'r mynydd hwnnw. Fel y byddwn ni rhyw ddwyrnod yn gallu edrych yn ôl a'i weld yn y pellter unwaith eto. Diolch i ti am dy gwmni di ar daith bywyd o dad. Mae hynny wastad yn gysur i ni, dy fod ti yno yn ein hymyl ni. Tu ôl i ni'n ein hannog ni mlaen, yn ein hymyl ni'n gwmni ac o'n blaen ni hefyd yn ein harwen ni. Ac ni'n cofio o dad am bawb sydd yn gwynebu'r diwrnod hwn heddi a rhyw fynyddoedd mawr yn ei ffordd nhw. Falle bod y mynydd hwnnw'n dod mewn siap afiechyd neu lesgedd, hiraeth neu alar, neu rhyw broblemau falle nad ydyn yn hysbys i ni. Rhyw ofidiau am y bobl yn ei cadw nhw yn ddwfn o tu fewn iddyn nhw. A ni'n gweld y wen ar yr wyneb, ond yn gwybod bod y wen honno yn medru cuddio'r dagre yn y galon. Ond diolch arglwydd am y cysur dy fod ti'n nabod ni mor dda, dy fod ti'n gwybod am bob peth sydd yn ein poeni ni. Helpa ni ymddiried yno ti o dad, wrth i ni geisio ffindo'n ffordd ymlaen. Fe gofiwn ni am bawb i ni'n habod nhw. Fe gofiwn ni am bawb sydd yn perthyn ni'n heglwysu ni a'n hardaloedd ni a'n broedd ni. Fe gofiwn ni am dy blant i hefyd ar hyd y lled y byd. Yr rhai nad yw i henwyn hysbys i ni, ond i ni'n ei gweld nhw ar ein sgriniau, ar ein setiau teledu, ar ein iPads, ar dudalennau papurau newyddion hefyd. A bobl hynny'n arbennig yn yr Wcrain, bobl yn Afghanistan ac mewn mannau eraill, sydd yn ofni gweld y dydd yn dod, yn ofni gweld y nos yn dod. Bobl nad ydyn yn gwybod ble bydden nhw ddydd i ddydd ac o awr i awr. Arglwydd, teina dadain dyner dros bawb. Bydd yn agos atynt a chysura bob ofon, a thawela yr ofn sydd yng nghalon dy blant i heddi. Clywen gweddi felly arglwydd, a maddau ni bo bai a phechod yn derbyn di. Gofyn nhw'n hyn yn enw ac yn hyddiant, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddi'r dy enw, diled y deyrnas, gwnelau'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.